El Barça Lassa se llevó el derbi catalán al vencer en la pista de Divina Seguro Juventud por 72 a 74. Los de Sito Alonso encontraron rápidamente el acierto de Adrián Moerman, que con 11 puntos en la primera mitad lideraba el cuadro blaugrana. Los locales reaccionaban con una conexión ya tan clásica como espectacular. Gran alley-oop entre Sergi Vidal y Jerome Jordan. Pero las primeras ventajas serían para los barcelonistas, gracias a los puntos de Petteri Koponen y a la defensa de Kevin Serafán. Sin embargo, se llegó al descanso con empate 37, gracias a los puntos de Saulius Kulvietis, que acabó con 16. Las caras nuevas fueron protagonistas del estreno de los verdinegros, y es que además de Kulvietis, un activo Patrick Richard también dejó buenas sensaciones. Los de Diego Campo consiguieron hasta 5 puntos de ventaja en el tercer periodo, pero la reacción blaugrana llegó de la mano de Adam Hanga. El húngaro fue el mejor del Barça-Lassa y en el último cuarto añadió como socios a Rakim Sanders y a Kevin Serafán. La polivalencia del norteamericano y los 14 puntos del francés acercaban a los blaugrana a la victoria. Y es que los de Sito Alonso tuvieron que esperar hasta el último segundo para sentenciar la victoria. Y es que la peña llegó a colocarse tan solo un punto tras este triple de Kulvietis. Pero tan solo quedaban 3 décimas y Thomas Hertel sentenció la victoria desde el tiro libre. 2 de 2 para el Barça-Lassa, que tuvo que emplearse a fondo para superar a un ilusionante Divina Seguro Juventud.